Hola, buenas tardes. Mi nombre es Joel Ibarra. Mi grupo está conformado por Melanie García Huila, Yulisa Quinto, Joel Eras y Rosa Pozo. Bueno, en este caso es la segunda práctica, la cual nos dice que es control de ventilador con sensor de temperatura. Bueno, el- las piezas que tenemos son un LCD, un simulino, el sensor de temperatura, un LED y lo que va a simular el ventilador. En este caso, se le hizo la programación de que si el sensor de temperatura pasa los 30 grados o 35, el ventilador se va a encender. Si es menos, se apaga. Y en la LCD nos refleja la temperatura. Tenemos su respectiva conexión. Va a pasar a hacer la simulación. Como ven, pues nos dice se está actualizando la LCD y, por ejemplo, en 16 lo voy a subir a 30. Ya, ahí se activó. ¿Qué pasó? Ahí estoy en 30. Bajo, bajo, bajo. Está un poco lenta por lo que el PC no es muy buena. Aquí está cargando el 80% del CPU global. Entonces es un poco lento. Ahí está la segunda práctica.